nokbarni jora. Hoitoba oi photo bujaknai rok phano oro cholai yakmani photo rok bujak khna, omo hai phano wng mano. Hinkhe oroni je backup, mane je stand tongmani seng bai kisa stand wngwi tongmani bo kagwi thangkha. Je immediate no omo tabuk chini engineer rokno sai tongo, PO rokno sai tongo, je swnanai bwkhai ni bono bo sai tongo, immediate omo remove khaiwi tei kaham khe khairokphinani bagwi dagiwi tongo. Omo khe dati dati da khaijakno samung. Daiti daiti tini no phainai, tini no phainai khwna sorni bisingni tangnani chengnai, omono bahai rokoya jat phaimano obo tini ni bisingo no bebostha najak. Loris tongo sir, tabuk phano obo. Bo kono na kono borok hoito photo rok bujak khna cholai ya, hani bagwi omo hai wngkha. Sir le bahai khobor ma? Tini phungo chini MDC Ganesh Debbarma, bono phungo phone khaikha prai 9ta jorao, ang tini phone khaimani jora. Tini bo sahorkha omo hai wngkha, phaikha tabuk office nang office o phaikhe nainai tabuk. Tini hothat khai ano khoroksa chini Opu phone khaihorkha, Maharaj ni naikhe oro je chini Maharaj Bikram Manikya Bahadur Debbarma je oro statue tongmani hai khe bini murti tongmani. Obo already bini seng klaijak hao nugwi bo chwrairok bono photo rohorkha. Photo rohorkha bo ano sakha, loge loge no ang sakha hwnkhe koyekjon chwrairok sawi obo tamo wngma kwlai kha hinwi tabuk phainai bumani. Asole tabuk no chini je o statue totally ya, mane yak yasirok bai bai kha, plus tai seng hao kwlaijak. Hwnkhe tabuk je murti no mane khub risk nobar phaikhe lori tongo, abo kagwi kwlai khwna soni phano bai mano ba tini phano bai mano khub risk. Tar mane chwng je bini yakungo je foundation rwmani abo kakjak hai khe nukha, tamo terejak khe nukha, hwnkhe khub risk wngwi tongkha. Oboni bagwi no obono tamo khainai tabuk chwng chini je ADC hapang bai kokma sanai, tamo khlai chwng obono khlai man. Oboni bagwi ang koinai chini police rok bo already information mano, police rok bo phaijak, borok oro naiphaikha. Hwnkhe obo sondeho je chini mote hwnkhe obo kaisa se thuda thangkha, tora tokha, hai khe obo o seng rwma bai no tola support wngwi tongmani. Obo ni kwchai tongmani nungo, tabuk khe already nobar phaikhe lori tongkha je o murti kotorma lori tongkha, risk wng tongkha belai khe. Oboni bagwi no chwng tabuk tamo khainai ADC hapang ang CM no bar bar call khaikha, CM tabuk boro than thangkha bini phone ang maya wng tongkha, phone romya wngwi tongkha. Ang already chini EM borok gwnang chini Ronald Debbarma, bono bang photo soho rwi rohorkha. Tamo wngnai tabuk to ADC kotor tini no oro bo to chini PWD no chwng salai abono bahai khe tamo khlainai. Immediately jodi khaiya wngkha o statue tai 5-10 minute bisingo khlai mano omo hai chini je nukjakmano ta. Kebo rok da sobai kena sir obo? Sondeho obo ang khe je dara no obo kaisa thwngwi rok da oro rogo to kwbangma borok rok wngkha khai phaio tamo kamo achuk phaio photo rok na phaio abo hai khe rok chwng nugo. Kaisa rok da derajak abo to chwng saimaya ba kebo da ichha khe abo to chwng saimaya tamo khe obo kisa rok togwi phano abo hai rok nai da hai rok wngkha abo tabuk phano chwng mane doubt wngwi tongkha tamo wngkha. Bo to haino bainani to sombab kwrwi na sir? O obostha o je rod bai fit khaijak moto haino bainani moto abo le kunu moto sombab. Kebo masa swk no dera rwkha. Kebo phano kaisa rok ego rok dera rwkha na hai kheno chini doubt ta tabuk jora. Omo twi FIR rok da khaijak? Chwng to FIR tamo ba thana no chwng already thana ni jeno spot o visit khai phaikha, spot o visit khai tamo khainai thana to oro photo soto noi bini kortobyo chwng jodi tamo ADC hapang bai se tamo to FIR khaimaya. Karon chini to chini high level tongo ADC hapang tongo boni bisingtwi chwng bo sanamjakma boni bisingtwi no chwng omo tamo khainai khaiya abo chwng already ang CM bai kok ma sai CM bai salaimani pore chwng bono ang tabuk obono koinai chini oro ni je tabuk chini je seng tongmani o seng no ang tabuk chini thana chwngno koinai o seng dorok nangkhe nang nor twlang kebo kaisa twlang thangkhe tei bipod wng lai no. Abo twlangwi thang tong thangkhe chwng safe khlai abo to safety khlai narwk tongmani karon abo jehetu thana tongma bongni yago chwng daityo khlai yapharwi mannai. Chini joto media song oro phai chwng baksa oro nukjakna bagwi. Chini idea, chwng tini no khobor mankha. And chini tini oro YTF Kanchanpur district bai chwng oro achukmani yagulo. Chwng joto oro phai chwng achugwi kok salaimani yagulo chwng oro tini phai nai phaikha. Tang hindi chwng nukha ah jagao chini Maharaja Bir Bikram ni mangthong no oro je bini yaphao je seng twi tongmani ah seng swbaijakha. And even bini statue rok tabuk tola o prak crack wngwi abo lori tongkha. And chwng jotono salaio Khumulwng wngkha kaisa Tiprasa ni capital. Omo hai Tiprasa ni capital o bahai khe wngwi man. And chwng pongnani thai kwrwi kho ba pongnani jaga ya. Je thangnai bo haino o jaga o chini Riyang chomnio bo haino chini khoroksa bukhukni Riyangni sculpture je tongmani, o jaga bo abo swbai kwlaijak. And tini khe chini Maharaja Bir Bikramni obo same thing, o bini mangthongno oroni seng kwmakha. And chini oro Raikchak tei Raikosomni murti bo chwng oro nukha. Omo hai khe chwng tamni bagwi chwng tini oro promote khaiba? Chwng promote khaimani kaisa no reason je chini borok rok, chini Tiprasa rok omo hai jagao chini raja rokno, chini bubagra bosong rokno chwng respect riya khe sabo nai, obo chwng saimanya kho takjak jora individual khai abo. Omono chwng tini sana thang khe belai no lachima sijak kok. Ang uansugo tei kha khao. Mo to kuno dino buini bosongni borok tongnani thangya hai ma tongo. Karon Khumulwng hai jagao buini bosongni borok phainani phano se kirima hai wngo jora jora o sana thang khe. Ang tongnai o jagao uansuknai ang khe o jagao kebo baksa ba chini bubagra je chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya no chajak phano tini om hai step naharwi mano. Ba Tipra Motha no khaya chajak wngwi om hai step phano naharwi mano. Chini borok rok actually sana thang khe aboni bagwi chwng tini o jaga phai sokmani. Je chwng tini kwlwgwi tongmani, chwng tini o poristiti tongmani, actually chwng moni bagwi no chwng omo hai kwlwk, chwng tini o jaga o tongwi tongo. Jotono baksa baksa politics no simi torjak laiwi, rajniti ni phaida simi nalaiwi, borok tini kaisa bubagrani mangthongno omo hai khe swbai sukrup khaikha, bo teno uansukjakha je Tiprasa rok nijini ha tei nijini laibuma no siliya hai se. Chwng sio, sai mano je Maharaja Bir Bikramni chini o ha-o bwswk jora tei bini kwbangma contribution tong. Chwng bini laibuma rok, chwng bini bwsa rok, chwng bongni bongso rokni chwng le uansugo hai se. Chwng nukha omo hai jinis rok chwng Bangladesh rogo se nugwi tongmani actually. Bangladesh o je Bangladesh o sason khai tubunai, je Bangladesh no freedom rwi tubunai, Sheikh Mujibur Rahman ni mangthong sokjaka, bokhokjaka, even a jaga o chini Maharaja ni kwbangma Birchandra Manikya ni library hai sokjakmani chwng Bangladesh nukmani tini chwng tini chini Tripura o se chwng tini omo hai khe chini khud bubagrani mangthongno chwng swbaijakma nugo. Omo hai rokno tongmano manjak hwnkhe ang khe sanai nwng kaham ma tongla khai se, omo YTF ni clear stand. Tumungno by mistakenly jeske phano manjagwi phano thangkha, ang le kha khao nono chwng phiyoknani le chwng naiglak. Abo kaisa kwrak. Omono kok kwchangno bo chwng je khainai bektigoto, and omono chwng teibo tikhlainai hai se. Je bekti borok chini bukhukjwk khoroksano molest tei rape khaimani, harass khaimani, abono chwng within 12 hours chwng arrest khairwi mankha. Nono bo chwng sababik tikhlainani tikhlainai, nwng jesa jaga phano tongdi, kintu manjak kha hwnkha hwnkhe ang sanai hai se, o mangthongo tubui nini thwini khal borinai hai se, omo YTF ni promise. Je jaga phano tongthwng, karon chwng belai khe nukha mo, selengma singcha kok, omo hai je kunu borok phano manjak tong hwnkhe, nwng hamnani muchung hwnkhe, nwng sak sakno nwng khoma sanani wngthung hai se. Hai khe nono rwtugwi ma karikha hwnkhe belai sitranai, belai no hamya wngnai. Omono chini YTF ni stance, omono chini YTF ni clear message nono chwng rwnani muchungo. Je kuno chuak nwngjakni phere phano nwng obo swbaikha, nwng individually chini TTAADC head complex, chini CEM, chini Sir Purno Chandra Jamatia tongo, bini office o thangwi bo bai kok sawi ani bul wngkha, ano maaf khaidi hinwi sakha hwnkhe nwng yoknani chance tongo hai se. Aswk sawino ang koinani muchungo chini lukurokno aswk bo kwlwgwi ta thani, aswk bo chikon rajniti, aswk bo cheap rajniti ta khai jeta nini dopha kwlwgwi thanai jak hai se. Omo hai rokno tongmung nukha hwnkhe chwng kuno dino phano chwng acceptable ya hai se dopha o. Hambai.